Jake. ¿Dónde está Brooks? Andy, creí haberte escuchado. Un Me video. pidieron que te ayudara. Lo sé, me lo dijeron. Justo cuando le molesta la ¿No luz, es se está algo despertando por eso. grandioso? Bueno, te daré el recorrido. Oh. Vamos. Bueno, aquí está. La biblioteca de la prisión. National Geographic. Reader Digest, libros condensados. Y Benedict, unos ¿cómo se le cuantos mueve? Milamur. Revista Log. Leer Stanley Garner. Cada tarde cargo el carrito y llamo mis rondas. Anoto los nombres en estos papeles. Y ya. Se acabó. ¿Alguna pregunta? Brooks, ¿desde cuándo eres bibliotecario? Llegué en 1905 y soy bibliotecario desde Mueve todo esto. 1912. ¿Y en todo ese tiempo has tenido asistentes? No, no hay Los mucho dientes, que ¿cómo hacer los en dientes? realidad. ¿Y por qué yo? ¿Por qué ahora? No lo sé, pero será bueno tener compañía ahora para variar. El sujeto del que te... Soy Vicky. Pensaba en establecer una especie de fideicomiso para la educación de mi hijo. Mira, Entiendo. córtalo.